Cangcingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Ada apa ini rame-rame datang kemari? Emang nggak tahu nih kalau Bapak Sakur Yakub sama Ibu Aminah lagi punya hajat. Emang kita mau kemari Bang, mau nengokin calon mantu. Calon mantu yang mana? Yang ada di dalam. Bos. Bang, asal lo tau ya, naik mobil ke kampung Setu, masak labu parang, bumbunya terasi. Kalau lu semua pengen ambil ini calon mantu lewat kampung Cibentang, kudu permisi. Bukan begitu Pak Sakur? Ini katanya. Jadi kalau lewat kampung mana kudu permisi Bang? Lah lu kira gua kedebong pisang? Begitu kali. Asal lu tau aja Bang, kalau sayur labu parang bumbunya terasi yang dibungkus sama selampe. Tahu Bang, kalau lewat kampung orang kudu permisi, yang ayah kagak tahu lu orang siapa. Siapa Bang? Tidak. Dia belum tahu siapa kita. Ayah semua nih. Cengnya kecamatan Ciseng. Ini hajatnya Bapak Sakur Yakub. Orang kecamatan Ciseng aja Pak Camat, Pak Lurah di sini kumpul, ya kan? Nih, ini adalah centengnya kecamatan Ciseng. Asal lo mau tahu. Nah, ini centengnya puskesmas. Sekalian merangkap dukun beranak. Yang satu centeng kayak cebong, yang satu kayak apa tahu. Oh, jadi lu pengen tahu siapa kita? Sebutin Bang, siapa lo? Beli tahu ke taman kota makan gado-gadonya di Cikini. Kalau lu mau tahu siapa kita, kita tukang pukul ya Bapak Camat yang paling jago di kampung ini. Kurang aja lama-lama bocah. Jadi lu Bang yang paling jago di kampung ini? Kecamatan Ciseng udah pada tahu. Sekarang gua tanya ini pada bawa rombongan segala bawa kasur apa segala macam, berarti udah punya niatan. Waduh, dari belum subuh, udah belum robek. Lah iyalah itu bandung tepok amat. Apa niatan lu? Asal lu tahu aja Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan antara tuh perawan yang ada di dalam kagak bakalan nih calon lelaki ayo bawa kemari. Wah, kalau pengen tahu siapa sih calon lelaki namanya? Kalau boleh saya tahu kayaknya Bang Basri. Bang Basri emang sekarang ada perawan apa? Masa? Oke, dari mana sih ini orang? Dari BSD. Dari BSD ke Cibentang habis banget tuh saya ini orang bagian ntar. Jadi gara-gara Pak Reni, putrinya Bapak Sakur datang kemari. Nggak salah Bang, lu nanam ari-ari tapi lu jangan bungkus dalam sampai. Nggak salah semua rombongan biasa datang kemari, tapi ini perawan masih ada yang punya. Waduh. Bagaimana nih Bang Basri? Terusin ini. Asal lo tahu aja Bang. Truk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Basri yang ngajiin. Biar kata tuh perawan udah yang punya tetap Bang Basri mau jadiin. Betul? Jadi tetap mau dijadiin ini Pak Sakur. Ngomong-ngomong pengajian ada sambel harus sih. Kita mau sambelin, gue aja remes banget bacotnya. Jadi tetap aja mau lu mau jadiin. Benar? Kalau kata gue punya Bang, tuh alang-alang, banyak kutu kan tadi gue udah bilang, Bang Mian lu sekarang pada pulang daripada ntar kaki lu gue patahin atuh. Tah jempol dulu sih suruh pulang. Asal lo tau aja Bang, ibarat kata baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata gue maju ke kalang tanah pantang bang kagak bakalan gue mundur. Lu sampai ini udah nyautin banget sih lu, gua balik kali. Neng. Jadi nggak pada mau mundur di rombongan. Mundur ini rombongan besan. Masya Allah. Baik Bang, kalau begitu Bang, beli buah jangan yang busuk. Kalau yang busuk banyak ulatnya. Kalau emang semua ini rombongan pengen masa masuk, lu penuhi dulu syarat-syarat. Iya udah syarat lagi aja. Woi, maju lah Pere. Ada syaratnya Bang? Ada syaratnya. Udah dipenuhin mas kawin segala rupa tek-tek bengek kalau kata orang sini Mas. Sebutin syarat apa lagi ya? Lu pengen tahu syarat-syaratnya? Sebutin. Kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata mencari menantu. Lu pasang kuping biar terang nih, lu jatuhin gua punya palang pintu. Waduh. Asal lu tahu Bang. Lanjut dulu jatuhin. Ini dari gua babi. Ini dari gua bagong. Ayo babi dan bagong maju. Nanti ada kakak. Jadi kalau jatuhin palang pintu lu Bang? Boleh ngokon Bang ini. Bang, kalau kedipin mata cari menantu, lu kudu cerita biar orang-orang biar pada tahu. Yang kata palang pintu, palang kereta kau becek jadi tahu. Bener, ini bocah mungkin lebih cabai ini gimana? Remesan. Sekarang Selasa, besok Rebo ada anak pekicot, jangan lu matiin. Kalau emang merasa diri lu jago, nggak usah banyak bacot. Sekarang juga kita buktiin. Buktiin Bang, lu punya Bang. Ayo lu, centeng camatan. Ini kecil nggak bang? Masya Allah. Woi. Guru. Yo. Deprok. Yes. Cukup. Cukup. Lu deprok belok. Belok. Nah iya. Nah, coba itu, lu bisa nggak? Itu baru kembangnya, ntar buahnya gue tunjukin. Tunggu bang, tunggu. Udah begini tanggung nih. Cucunya Habib Bahar ini. Udah boleh nonton. Ya, bawa aja yang dulu, baru belanja. Awas patah lu. Operator ini Roman ini. Oh, maju lo. Karena berani gua dari tadi juga. Menang gondrong doang itu PRW sebenarnya bocah. Tuh lihat badannya mau ada dagingnya. Maju dah lu. Nah. Lawan lu. Lu kecil kumis lu udah panjang toh. Apa? Iya. Jago. Nah, gue gak tahu dia jago. Ada si zaman ya? Zaman aja mau dulu. Kena lu. Baca udah deh. Iya baca. Tuh. Itu loh. Kata gak ada mau gede bang. Banget. Gedean apa? Gedean kecil. Pegang ini. Gak usah pakai golok. Begini ngelawannya. Maju lo. Tuh. Nih lu punya dendam apa sama dia? Lu cungkring, maju kring. Gondrong doang. Ini kalah bang. Jangan sampai kalah bang, oke bang. Jangan orang masuk ya bang. Tuh, lawan satu. Nih, ayo. No, nih, buset. Tuh, tuh. Oh. Oh. Tuh. Kayaknya aku angin, kayaknya aku angin. Tuh. Iya. Tuh. Habisin bang udah. Biarin deh, biarin. Lawan lagi. Si Elek tahu deh. Bang, lu yang tadi banyak ngomong. Tar, gue terusin lawan lu beneran. Wah, siap gua kapan juga sih. Bang, kalau gua udah kesawah bang, lubang-lubang hidung gua pancingin. Kalau jatuh lu sama gua bang, dari tadi bang, lubang-lubang hidung lu pancing ya. Dengar ya, udah habis takut gua dulu. Kayaknya ini gua jatuh dulu ini. Bang, tuh baik perawan yang ganteng, yang cakep bang. Nah, baik. Ajar bang, terus bang. Udah lelah ini mas. Gue mecah dulu. Sampai soalnya ini mah. Bodas. GPU. Pimpinan gua nih, RW bisa pengen tahu gua. Bos, mana? Wih, mana? Ini gua yang lawan, awas. Bentar aja. Ntar dulu lawan ono gobloknya. Aduh, hidup GPU. GPU. Ya coba. Iya. Iya. Banyak ngomong. Jadi batu. Katanya terusin bang. Terusin bang. Ini yang tadi banyak ngomong mah. Tunggu kotor Dil. Dari ntar dulu mah. Golok siapin bong. Cari. Belah nih bocah palanya sama gua. Ngapain baik. Nah aja pak, terus. Begitu saya lawannya. Itu ke situ kan. Belum jatuh. Jadi terus pak, terus. Gua lupa tadi. Ini. Siapa yang maju? Apa itu? Awas jangan pakai Orang kalah ini.